Mae'r sector gofal yng Nghymru yn wynebu nifer o heriau recriwtio, ond rydyn ni yma i'ch helpu i ddod o hyd i'r bobl iawn ar gyfer y swyddi iawn. Mae porthol swyddi Gofalwn Cymru yn safle un stop rhad ac am ddim, lle gallwch hysbysebu swyddi gofal yn hawdd ac yn gyflym. A chyda mwy na 1,500 o bobl ar draws Cymru yn chwilio am swyddi ar y porthol. Bydd gennych bwll o ymgeiswyr yn disgwyl ac yn barod i wneud cais. Un nodwedd ar ein porthol yw adnod dysgu ar-lein unigryw, lle gall ymgeiswyr wylio fideos o wahanol senarios gofal i weld sut bydden nhw'n ymateb, mwyn helpu weld os oes ganddyn nhw'r doniau sydd eu hangen i weithio maes gofal, fel y gallwch fod yn sicr bod pob ymgeisydd yn frwd iawn dros adeiladu gyrfa tymor hir y maes gofal. Mae'n cymryd llai na munud i gofrestru, a chi'n gynted ag y cewch eich cymeradwyo fel cyflogwr, byddwch yn gallu hysbysebu eich swyddi yn syth, dim ond trwy glicio botwm. Ac mwyn sicrhau bod eich swyddi'n cyrraedd y bobl iawn, byddwn nhw'n anfon e-bost swydd newydd at bob un o'r ymgeiswyr ar ein cofrestr i rannu'r newyddion eich bod yn chwilio am staff. O'ch dashfwrdd, gallwch reoli sawl hysbyseb swydd. Y peth hawsaf yn y byd yw ei golygu. A hefyd gallwch wneud copi o hysbyseb swydd a golygu'r manylion mwyn arbed amser pan fyddwch yn recriwtio ar gyfer swyddi tebyg. Ar ben hynny, gallwch gadw golwg ar yr holl geisiadau pryd bynnag y byddwch chi am wneud hynny, trwy ein system liwio hawdd ei defnyddio. Mae eich dashfwrdd yn dal yr holl hysbysebion cyfredol a rhai wedi dod i ben ynghyd â chryster ymgeiswyr. A bydd pecyn cymorth i gyflogwyr ar gael i chi lle gallwch lawrlwytho adnoddau i'ch cefnogi. Cofrestrwch heddiw yn rhad ac am ddim ar gyfer eich proffil cyflogwyr gyda Gofalwn Cymru a gallwch ddechrau recriwtio'r bobl iawn yn awr.